Genesis bung 32. Chang 26 char kha hang ti mei ti. Chun ama chun, "Min thla rawh, khawfing khawma chat ding an ta hi," a ti a. Chun ama chun, "Mal i mi sawm naw chun inthla naw ning che," a ta. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw seh. Lalpa beiseitu chun mal i mi sawm phawt naw chun tiin vantirko puona chun an tulin an tulil a nih. Vawisun po po hi thu hin ka lungrila mi dawn tlai niin ka hriet a. Sermon hmun dang tieng pang ka hang en khawma hi lai thu bawk hi, "Inthla naw ning che," ti hi ka lungrila mi hne tlat el a nih. Hringna nei tahaiin Lalpa beiseina tak tak mi'n a nei pha chun, Lalpa hi inthla ngam ruol a lo ni nawh. Chel ding dang a um si naw a khawvela hin ti hi a chieng tak zet el a nih. Ei nunghak Jennifer Ninglawmkim hun hang pe ngei ta. Vawizana ding chun ei hlapui hang ti ngei ta, Lalpa hrietpui kha. Ka kha hi hla inhlan dinga ka ko ka fielna san tak khawm a na, mipui nei lo hang sak thei a, lawm a um tak zet el a nih. Hei ngai naw nei ta, thuhril zo tieng le i unau Lallukhum inhlan lem rawh ti kha ei hang ngaithlak sunzawm bawk ding ni sien la, mi hung suok pek rawh aw. Isu Krista hming leiin khawlai hmun hmuna am a kohranhai hi ei mitthli tla ta a. Isu hming lei chauin khawlai ram rama am ei mitthli a tla ta a. Lalpan a hmu ṭhel nawh. Hi hi kei khawm ka nun mi dawn tlaitu ni hlak a nih. Hla phuoktuin a chang hin chu nur ngawi ngawiin dawntu nei lo ang el ka nih a lo ti ang khan. Mitthli mi hruhul pektu ding an um naw ṭum ei tuok, chuong hun chu ei tuok chang a tam a. Hmel hriet lo ram khal hrana ei um ṭum a tam a. Chanchin ṭha lei chau le Isu hming lei chaua ei thiemna thua khawm mi ngaidam rawh ti hi a ṭul hun a tam bawk a. Ni khat chu kohranhai ei la ngir suok hun ding ni hi a la suok ding a na. Zan um sien la khawm zing a um a nih titu chun, khawfing chata Jakob kuoma Israel petu chun, zing khawfing chata a thil tum le ropuizie mi lan hmu fe tir ve ding a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Ringnain Jakob chun a thi ding lai khan Joseph nauhai chu mal a sawm ve ve a. A hmawl hmawr ringsanin Pathien a biek bawk a. Ei Bible-a hin Jakob chanchin hi a tina mi ang zawnga hang hril khawma, hang ngaituo khawma ngainuom hi um a. A ram pal hi an hrawt em em el a. Ama mizie reng hang en khawm hin a thil tuokhai hi ama tuok lo ding chi hi tamin ka hriet a. Nu puon ina zal inhawi ti mi, cheng inhawi ti mi kha a bu zawl Lalpan a thaidar pek a. Bethel hmuna lung a lukham a, Laban lalram a tla lut a, a hung inlawi phei a. Kum 20 hmaa sukhluma that tumtu a u Esau a la dam nawh ti hi a ring hla tlat leiin chu zan chun Jakob mihriem mihriemna a hung suok a. Suok nu le nauhai chu a hmatawng taka pindan pakhatnaa an umtir a. Esauin chuhai chu a hung do a ni khawma, a that vawng a ni khawma, a pawl hnina an lo tlan suok hmana ding a ta. A pawl hnina chun Lea le nau pasalhai thu hnina a. A thu thumna a chun a dit tak Rakil le Joseph chuhai kut khawm chun thla ṭul nawk ta a. Hmelma'n a hang hmuk mek chun hmangaihai kut khawm a chel ngam ta naw a. Nuhmei nauhai lai zan mun tu thei ta naw, kei bek ka suok thei hlau rawi maw, tiin Jabok vadung a kan a, vadung ral tienga a khat chauin zal hmun a va rem ta a. A u Esau lungsen ding le phuba la la nuom dinga a beisei a i ring pa kha a lo dam dei ta. I piengna rama kir nawk rawh titu chun a lampuia harsatna lo siemtuhai lungril a lo tlak khal dei ta a, chu chu Jakobin a hriet nawh. Hriet lona hi dawina a nih. Kum khat lai khan Delhi Hmar Christian Fellowship khun camp nei dingin an mi fiel a. Headquarter hotuhai Evangelism Secretary be ro ka ta an biek a. Evangelism Secretary-in a mi hung phone a, "I zu fe ngei ṭha ka tipui che," ta. "Aw, awi, a remchang naw a ni hung ti sien kha ka ti deu a na. Ka pei naw khawp el a, a san chu ei hnam mi thiem mi lal officer ruol um khawmna a na. Ka hawphur a ni chu. Fe dinga lungril ka hang inbuotsai khawmin fe thei lo dan ding um sien ti ngawt hin a mi buk a. Ka khuosik sien fe thei naw lang ka ti le ka hrisel deu deu bawk. Thaw ngaina um ta bawk lo. ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai a. Lama ka thang mek laia Lalpa rawl hung tlung chun, hnuoi hi ka ta a na, a sunga um po pohai khawm ka ta a nih ti hin Lalpan a mi biek a. Thlarau Thienghlimin ka lungril a mi hril fe pek niin ka hriet a. Delhi khawpuia Hmar Fellowship khu ka ta a na, nang khawm ka ta i na, ka ropuizie hril dingin i fe a nih tiin a mi hril fe pekin ka hriet a. Chun chu huoi rawh ti hi ngai ta naw reng reng. Ka qualification ka en a, ka insung ngirhmun ka en a, ka khawsakna ka en a, ral ṭi ka na. A iem a na kei hi. Ka insung chanchin hril ding ka ni nawh. Ka thiemna varna hril dinga fe ding khawm ka ni nawh. Ka Pa ropuizie chu hril dinga fe ka ni naw am ti ka hei hriet suok chun tlungkar hi ka nghak hlak ta nih. Pathien hming inpakin um raw se. Esau lungril hi Jakobin hmu phak sien la, a pawl khatna pawl hnina rem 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 ngai lo ding kha. Ana chu Jakob hi Lalpan ṭhiek dar a nuom si a. Chu zan chun Esau an chawl hadam tir a. Lalpa vantirko chu hung put a lem a, Jakob chu buonin a um ta nih. Kha zan khan Jakob ngaidana ding chun Esau hung pung a ta, a rawihai mi 400 le hung pung an ta, ka nau nuhmeihai, ka nau pasalhai that a ta, ran ruol lang a ta, kei bek ka dam am tina. Jakob lungril ngaituona chun Esau kha phuba inlak tir phet phet a tum a. Lalpa ruok chun Esau an chawl hadam tir a. Jakob chawl hadam thei lo pa kha va baw de ta a. Pangzat um tak ding chu ni. Hmarbela kan um lai khan ramrila lo pahni, in pahni an nei a. A lo neituhai chu hran ve ve an zu riek lut a. A sak lem pa khan zana a lo ri pa va pan a. A ṭin tieng khan a bur le bel, a bu bel, a hme bel kha khai tung vawng a. Khi va lo lu a, vadung te a sie a. Zing ei tho le ruol pa khan thlai suongna ding um ta lo. Bel zawng ngawtin nisan kang awk khawpin hun a hmang a. Hi mihriem hi chu thung let ka ti ta. Chu ni chu la re veng veng a, a zinga chun a paikawng le a puonthaw le rengin an phur dawk a. Ana, lo ri pa inlawi tum an ta ti le, ei inlawi el naw nei zo ta tlat chu, a ta. Khei i riek ai ni khawm ei riek ve mei mei. Inlawi naw rawh, ang ti khawma. Thaw ding um loa, patling hi laia riek riek chu in tieng sin tam le. Khang khan hung thaw la, kei chu ka lo inlawi a ngai ni ta. A thlir zing a fe let let a, mual a liem ta a. Mual khat a liem zo khan ram hnuoi a pet a, ram hnuoi an thawk ngawtin a ṭu kha hung direct ta. Zan dar 8 le dar 9 inkar a to ṭawkin bu bila, bu kar an rel lut a. Lo ri pa, pa huoi bek bek khawm ni lo, ṭu nam thlaka inchunga ke dawk zula kai thla a lo ṭhung kha. Thlasik boruok dei lai tak. Ke ringa manan tul phut a. Pakhat dit tawkin hei intleng ve a, pakhat an tul tlat. Patling pakhat chu thinthlak ruol ni lo chu. A tawpa khan chu a zawi der a. Kha khan chu ke a intul pa ngai ṭha ta lo, ṭu a hang tlan lut a, a pangang them chu a hip vawng a, hmai a dang vawng ta. Kut hai a suk lum a, buoipui nawk ngat ngat a. A hung har a, bek a hung hriet a, a lo ri pa hmel ei hmu char khan ang ko tawpa la hei ṭap ṭha nawk a. Nang kher kher i lo hung chu ka va vang nei lawm lawm de, a ta. Ama thawtu hi la hriet naw. Be, eini khawm nin la ṭi um ve tak ding Jakob ngirhmun. Lalpa vantirkona hang mana hei buona. Jakob mi hrat, tlawm ngai lo, chau ngai lo, mi suol ka nih, mi ngaidam rawh ti nuom ngai lo, dingchang nuom lemtu kha chu ṭhang fan fan an inek sawk nghek nghek el a. Inbuon kha lo thiem rapthlak el si a. Pathien vantirko khawm hin a hne hlei thei naw reng reng. Ngaituo chiengtu, eini ruok hi maw, Pathien hin a mi hne vieu am a ni ta chu, a mi hne hlei thei naw reng reng. Harsatna, lungngaina, beidongna tam takin a mi hei tlak buok a, zawi tang a ti. Mi'n an mi ti tak hnung khawmin ei lo la zawi naw reng. Mihriem hne el thei lo, Pathien hne el thei lo chu mihriem ei na. Hienga inbuon, inbuona buon zawi fawm ran ngai hi ei ngirhmun a ni tlat leiin. Chuong ringawt chun a vantirko khawm hin hman bik naw ning a tih. Cross-a a naupa Isu Krista thina hmangin nang le kei hi tlawm an ta, i thi an ta ti hi Lalpan a puong tawp el a nih. Hallelujah. Ka tlawm a nih ti inhre chiengtu chun maw, an tlawmtu naw beisei ding a nei ta der nawh. Hla nei sak, ka hnuoi beiseina inhningin mitthli tla sien khawm, ama chu kan hnemna a nih, iengkima iengkim. Hotuhaiin i dit thlang rawh. Iengtin taka um am i nuom a, an mi ta. Bible College ei Bible sikul ka lut hma met khan, pu thlang ding ka hriet ṭhak naw, in ti dan dan ni raw se ti hi ka dawnna a nih. Ka dit tak ka thlang khawma a ṭha um chuong naw. Chuongchun ni raw se hang ti ding ning la khawm ka chanin a zir chuong ta naw. Ka lampui chau fawm siem fawm lama hin ka him chuong naw ding ti hi ka hriet a. Hotu remruotna chu Pathien remruotna lo ni ta zing a. Chu remruotna a lungawi taka Lalpa nghak chu ka ta dingin a lo ṭha a. Vawizanin hi lai hin Lalpan a mi ngirtir a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Jakob a hei buonna ram hi en ro. Min thla rawh. Inthla naw ning cheng a. Nuom ta naw reng reng. A malpui ruh inchuktuona a hmet pel sawl pek a. Jakob nina indik tak chu maw ngirhmun chu piengsuol, ruol ban lo an ta. Hazat um deu ding a nih, a iengin khawk ai mi hung buon kher kher, ke ṭha rong rong tun ke bai ni mi siem an ti. A Esau man thei tawk char khan a vantirko'n an hliem ta bawk. A vantirko tienga ṭhang el ta naw chun Jakob tienga ṭhang ding an um ta lem. Zing tienga Esau le hang intawng ding ei ngaituo chu aw. Kan vengpa chan u ngaia ka zuk hriet dawk chu te. Bawktui tieng ai thing mawna 400, 450 an lak, an hung tlan met keini veng buka khan. A vaihai hlak chun 400 an hung ti. Kum khat sin thaw sawl hlum vang in khawm hmu bek bek lo riek zing. Bawktui le Leilang inkara mawn tina cheng 50 a hei chan kha hei hriet dawk. 400 a lo pek vawng. Bawktui tieng khawlai lenghai an hung iengzam a mi pek an. 400 intlawpa. Bawktui tieng 450 an lak a nih. Khan hung hlem chen chu vai sumdawng a nih. A motor-in an phur dei ta bawk a ai thing hlak. Poi a ti ta lo hi lu hi ben a. Tuta inthawk chu ngaia hi var ve ṭan ta raw se. Poi chu vang ti rem rem de. Aw. Ana chu nei po khan phur ri bel ta bawk si a. Thaw dan a um ta naw. Jakob ta ding chun zing tienga awm daw para Esau hmaa. Hi taka hin ka um a nih ti ngamna chin ta naw. Ke bai an ta. A man hlak chu hei inhawi tak ding ziet hnawt rak hlak ngai ta lo ding a. Vantirko khan selpui sien chu a ṭawng dan ding hi ka ngaituo ni. A iengin khawk a i thei da ka hril khawm lo. Hi ngai mi hung thaw. Ka piengsuol an ta hi. Ke bai ni mi siem. Zingkar ka u Esau'n a mi man nghal ding a nih. A chan chu va se ta de aw. A vantirko hlak chun min thla rawh, hei ti. Jakob hlak chun inthla naw ning cheng a, mal mi sawm phawt rawh. Piengsuolin i mi siem a, ruol ban loin i mi siem a, Esau thuhnuoia kun lo thei lo dingin i mi siem a, i mi hnen ta, Mal i mi sawm naw chun inthla thei nawng ka che tiin hne bantu vantirko tieng an tul ta char char a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Unauhai, cross-a khan a hne dei ta che a nih. I dit dan, nuom dan, i ti danin Lalpa worship tum naw rawh. A tlawm hi i chanvo a na, tlawmna hi i chanvo a ni ta si chun, ama beiseina lungril nei la, a thaw ding chu Lalpan nanga hung thaw a tih. Zing khuo hung var a, aw, khawfing chatin. Zing nisa suokin Jakob a hung el a, i tho thul thul a, kawl laia mi chu thingbawng fung hrawl ding a hei mei ṭan ta a. Zani ta a mamaw lo kha, kha tuk khan a mamaw ta, ieng leiin am, kha zan khan Lalpa vantirko an tuokpui tlat a nih. Lalpa le intuokhai, Thlarau Thienghlimin a sukdanglam tahai chu, zani ta an lawn dan angin vawisun an lawn thei ta ngai naw a. Zani ta an um dan angin vawisun an um thei ta naw. Mamaw an nei ta hlak. Fung hrawl a lak a, nuhmeihaiin lo thlir ṭhap ding a, nau hau le. Nau 12. A chawmtu ding pa kha hang en ro, ke bai. An bai hma ringawt khawma, aw, tam a tam ran ruol le. A nuhmeihai kha ka ngaituo, EFCI nupui ni hai sien la chu. I mei fuk kha te. Esau kuoma thi dingin i mi pek dawk a. A nangtu khan ke bai ni um a, i thaw fuk khawp el. Ka hrietna sum insuo pawl hi chu i um el thei a nih. A nang en a, aw, an pasal kha chu suong a vang um ta naw de, aw. Suong um lo deu a nih. Khuo pakhat a upa pakhat lem chu fel rak lo. Piengken fel bek bek ni lo. Kohran ram an hmang a tei ma si. Upa'n an thlang. Ordination a hang chang zo, Presbytery khawmpui ṭin. Ordination service an lo neipui. Sacrament an insemtir. Ṭin tawm benediction an hang inhriltir. A la thaw ngai lo na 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 chu. Mipui hma letlinga ban phar hin tak hlum vang el thaw hrang lo chun. Ban ang phara hieng hin ei thaw. Benediction hrilin kut ei en ni thei lo. Hieng hin a thaw nawk ni thei lo. An nun an zapui deu ni ti lai tlaran thaw nei khi ka pulpit-a um lai. I thei naw le hung ṭum rawh. Pasalhai ni lo ṭuta changpui nupui kun an inzapui nuom. Nupui ku mak deu an nih. Sawl deua an pasalhaiin an thaw a, an put ṭawk ṭawkna nek ku hin pansak panthlang papui ruolhai felna hi an hmu thiem tlat ku mak ka ti. Ama khi chu fel a ni awt. Eini hum ei thaw ve tho hlak a ni chu maw. Mi pahai lungsiet hin um a ni aw. A fel lo ṭhal hin mi kawl tawl a nai. A fel an kawl hun hi um ve hram hram sien. Nang chu in pa hi chu fel a tiin hang ti ngam a, ti naw rawh, kawl an tak a nih. An phur hi rik a nih. Mo an hang nei khawma aw, a ni thei chuong naw. Mo ṭha bek bek kha beisei naw ro, i naunu ang ang ku kha i nei ding a nih. Ku kha i mo ding a nih. I naunu ang ang ku kha i mo ding a nih. An pasal an hang en a aw, nuhmei pali. Suong hi um ta naw ta lo bek bek a maw. A Jakob ta ding khawma innghatna tlak a ni chuong ta naw, ama khawm an hriet a nih. Esau hung tlung hmain a bawkkhup a, kuna chibai a buk a, tlawm ta ruoi ruoi a. Zani zana Jakob kha an ta nawh. Tirko Paulan kei kha kan ta nawh, keia Krista cheng hring lem a nih. Ama a Lalpa dit dan a hang ngir suok chun Jakob tlawm ngai lo chu hung tlawm ta a. Hebrai ziektu chun iengtin am a ti a, ringnain Jakob chu a thi ding tawm khan Joseph nauhai chu mal a sawm ve ve a. A hmawl hmawr ringsanin Pathien a biek a. Kha zana sukhmel hima um ta leiin hmawl a mamaw ta, funghrawl a mamaw ta. Chu funghrawl chun an sun kang a, an do kang a, a ngir a, Lalpa chibai buk a ṭul ta. Funghrawl boin Jakob a ngir dawk thei ta nawh. Nang le kei ei funghrawl Krista bo hin unauhai Lalpa khawm ei chawimawi thei ta nawh. Insung hang enkawl ei hang tum khawma ni thei ta naw. Ama ṭhang lo hin chu hla voi khat sak suok khawm khu hin tak an sawn naw. Pathien beisei rawh. I beisei pa kha nanga tienga thaw a hung nei pha chun i ti bak i tlan el ding a nih. Lalpa beisei rawh. Lalpa beiseina nun hin a mihai Lalpan a kei tho hlak a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw seh.